ДӀаязъе шо таханлера терахь. 29-гӀа апрель. Тема подлежащее. Тема подлежащее. Суьрте хьовсал, классан Ӏуьнтехь ду. Предмет. Ял предложение, барт предложение хӀоттаял цу суьртехь чу. Аша массара а ойла ял. Абубакара велосипед эцна. ДӀаязъел и предложение, аша дӀаязъе. Абубакара велосипед эцна. Даккхий язъе, хаза язъе. Абубакара велосипед эцна. Лахал кхузахь коьрта межаш. Цкъа дӀаеша предложение. Абубакара велосипед эцна. Цкъа хьалха нохчийн маттахь хан дош ду. Эцна иза хан дош ду. Сказуемое. Сказуемое. Предложение сказуемое. ТӀаккха подлежащее ду. Эцна хьа Абубакара. Иза дийриг вожа ду. Подлежащее дийриг вожа. Так, хӀинца тӀехула божа дӀахӀоттаелла, аша дӀаязъел. Абубакара. ХӀун дийра? ХӀун дийра? Эцна, эцна хьа Абубакара. Эцна Абубакара. Хаттар мо? Эцна Абубакара хӀун? Велосипед. Так, иза коьртаза меже. Коьртаза меже. И коьртаза меже. Так. Дика ду. Охьахаал, Фатимат. Молодец.